Halo guys, jumpa lagi bersama saya Joe Tanjung dalam video yang tidak bermanfaat dan tidak berfaedah ini guys. Sekarang guys, kita mau belanja ini guys. Beli makanan cemilan buat isi kulkas di kamar ya guys ya. Ini kita belanja lah kandangnya aja guys. Kita jarah ini supermarket guys, tipis-tipis sesuai dengan budget ya guys ya. Jangan terlalu boros. Dan ini guys, saya mau pilih sosis karena sosis ini kesukaan saya dan si buat chile guys ya. Makanya saya ambil lupi guys. Sekalian guys, kita pilih roti guys buat sarapan besok pagi guys. Ini sepertinya roti yang saya cari tidak ada di sini guys, karena saya pecinta brownies coklat ya guys ya. Dan di sini tidak ada guys. Sudah habis kata pelayannya guys. Ya udah kita lanjut guys cari keripiknya guys ya. Yaudah guys, sampai di sini dulu ya guys video saya yang tidak bermanfaat dan tidak berfaedah ini. Terima kasih guys.